La lluvia. No sé qué tanto dice la lluvia en la azotea, Tochi. ¿Has oído mi corazón junto al tuyo? Así habla la lluvia. ¿Has oído los besos que revientan en tus mejillas? Así habla la lluvia, Tochi. ¿Has oído la plática imposible de los niños? Es la plática de la lluvia en su boca. Qué bonito habla la lluvia, Tochi. Así como a veces te hablo, como tú me hablas. Muy quedo y muy lento. Cosas que no se entienden, pero que embriagan. Cosas que te ruborizan y te alegran. Cosas que me ablandan. Tochi, nosotros y la lluvia decimos cosas que nos aniñan y nos maduran. Yo le tenía envidia a la lluvia. Ahora la lluvia es tonta junto a nosotros. Tochi, si no fuese porque tus ojos la ensayan, porque tus cabellos la prolongan hasta mi boca, porque tú le sonríes y porque te besa, aborrecería yo a la lluvia. Amo a la lluvia, porque habla del amor. En cada voz le da a la tierra una planta, una flor, una vida. Yo te amo, Tochi, como a la lluvia. Tú eres la lluvia, no más mi lluvia. Y en cada dedo tuyo que me cae, en cada mirada que me estampas, en cada vello tuyo, reescribo un beso, una voz, una gota de lluvia. Cada gota tuya me arranca un verso. Tochi, yo quiero a la lluvia. ¿No la oyes? ¿Cómo corre de mí a ti, de ti a mí, llevándonos la plática que nos cortó la noche? La quiero porque nos junta con sus hilos de luz, como ata el cielo la tierra. Déjala, Tochi, déjala que nos moje. Para que demos fruto nos moja. Déjala, déjala que nos moje. Autor: Jesús Morales Vázquez, Guadalajara, México. Voz: Dalia, la voz de un poeta. Ciudad de México.